Chwng TSU Central Committee ni wngwi kaisa hathai kotor ni belai no abo kaisa kwcham laithangjak yaksi hapangni jorago o hathai kotor no kaisa Tiprasa rwng swrwngnai rokni jwngjal no nugwi o jaga o kaisa rwngnok swnamwi rwmani, gana gini kaisa hostel swnamwi rwmani. O hostel Nairung Kami Asram Bari ni je boys hostel, chwng koktwma mankha o thaio ONGC ni kaisa samung choli tongo gana rono, khorang tabuk khnawi no tongo chwng. O ONGC ni samung cholima bagwi school rok crack wng bai kha, hostel rok crack wng bai kha hwnwi chwng khna kha. Hinkhe abo belai no chwng tini visit khlai mani pore, naikul mani pore chwng nijini sak baithang mokolo bo nuk kha, norok bo nuk kha na je bahai khe hostel tei school rok crack wng bai kha, abo kirima swngsa. Hinkhe abono twi no chwng tini visit khlai phai mani. Hinkhe o jaga visit khlaiwi chwng o jaga o jeta chwng sai man kha je hostel o 140 jon, 140 hai student tongmani. Borokni bisingo 140 student tong phano se o school ni ba hostel ni je main jwngjal rok chwng nukha, abo wngkha o jaga night guard kwrwi. Hinkhe o jaga je mwrwknai hostel warden jeta tongnai, bini onek kosto, karon night guard kwrwini bagwi bo double double duty khlai ma tongo borok. Hinkhe alada babe o jaga chwng nukha, kuno kitchen kwrwi, mane school bai hostel tongkhe to alada kitchen tongnani kok, kintu abo hai kuno alada kitchen kwrwi, hostel ni kitchen bai se school o songwi tongo. Hinkhe abo kaisa borokni pressurize hai kwlai thangmani. Hinkhe songnani bagwi bo, mai mui songnani bagwi bo abo hai proper kuno kwrwi. Hinkhe chwng tini o visit khlaimani bisingtwi teibo sai mankha je o jaga o total o school o je Khumpui Academy je school, chini hathai kotorni 263 jon, mane 263 plus, tabuk jehetu admission cholwi tongo, abo teibo student barwi mano. Phiya khe ba 263 student tong phano ba admission process cholwi tong phano, o jaga teacher belai no kom, matro 12 jon se. 12 jon teacher bai se o jaga school cholwi tongo, jeta sufficient ya, je satro tongnai ba student tongnai, rwng swrwngnai tongnai, aborok bai o teacher sufficient ya. Borok teibo o jaga teacher jodi mankhe borok demand khlai mano. Tei kaisa hwnkhe belai no nangmani kok, jehetu abo chini ADC proshasonni under o tongo, ar jehetu chini mani kok, Kokborok je kokno chwng protekta school o chalu khlai rwnani bagwi, pori rwnani bagwi chwng demand khlai tongo TSU dirgo din romwi ba kubunni rwng swrwngnai bodolrok borokbo demand khlaio. Hinkhe o jaga o chwng phai nukha, kaisa ADC ni school ba o jaga Kokborok subject still tabuk sa jora twi chalu kwrwi. Hinkhe chwng abono chini demand narwknai, abo hai chwng o jagani jwngjal rokno twiwi phainai salo Mandai jehetu IS ni under o abo khopjago Jirania sub division o, tai chwng jodi mankhe ONGC headquarter o phano e borokni jwngjal rokno twiwi chwng kok sanai TSU ni central committee ni wngwi chwng o jaga visit khlaimani. To mainly je cookman ni demand borokni o jaga o narwknai, Kokborok teacher kwrwi, hinkhe chwng Kokborok recruitment teacher jate tei kisa borokni aro ongthok, abonibo chwng demand narwknai. Twini kisa jwngjal tongo o jaga o, tarpore nini teacher, je teacher ni recruitment bo jate at least Kokborok subject no chwng kisa jor rwnai, aboni recruitment ongthok. O jaga o extra co-curriculum, nani physical education nwng thwngnani bagwi, chwrairokni bagwi, abobo manwi khwnwi belaino kwrwi hwnwi mano. Jehetu chini Tiprasarok kintu thwng kwrwngo belaino agukjak ba yapri sejak ba belaino talent. Hinkhe abo hai pora swrwngnaini gana gini jate thwng kwrwngo bo agukna bagwi abo hai sufficient manwi khwnwi o jaga bench rok aborok jate rwnani ongthok hwnwi chwng phainai salo TSU ni ongwi chwng deputation o chwng thanglainai, tai o school ni je jwngjal rok chwng nukha, o jwngjal no dakti dakti katina ongthok, aboni bai bo chwng phainai salo chwng demand khlai lainai. Tini ni o visit team o ang TSU ni Central Committee ni General Secretary gana gini, Joint Secretary Boyar, yang chini bukhuk Trishna, yang Badol, chwngni kaisa bodol o jaga phai visit khlai nugwi, borokni jwngjal no nugwi chwng belai no bwkha nangkha. Abono twi chwng phainai salo choba khlainai, deputation rwnai, tei o jwngjal rokno dakti katina bagwi bo chwng jara hapangni phaisingni adong rokno bo chwng abono koimung yapharnai.